Tere õhtust! Tervitame teid Tartu Annelinna kunstmuru staadionilt, kus õige pea on käima minemas esiliiga mäng, uue vooru esimene mäng. Kodumeeskonnaks täna Tartu Velko ja külalismeeskonnaks Tallinna FCI Levadia U21 meeskond. Sander Tõnissoo ning number 47 Jakob Päll. Ja väga täpne töö just koosseisude lugemise lõpetamise hetkel. Andres Joosep selle palli mängu pani ja Ja nüüd on ka Tartu siis sel ajal Velkot jalgpalli mängimas näinud. Kuidas käituda ja käituda nii, et pandi see pall kohe Levadiale tagasi. Kuusma saab siin oma ülesse. Ja tuleb ka pall kasti, Leht liigub seal, aga... Latti läheb see löök! Ja Leht lendas täiesti nullisest kohest taustatudes väravast välja ja... Olid seal Levadia mängijad kohe seda olukorda ka ära kasutamas. Annelinna oma poiss Teevi Tehter siin praegu... Oi, kui hea sööd tuleb siit ka ja oi, oleks siin mööd võibolla väravaist mängida, aga olukord jätkub veel. Edgar Leht selle palli. Edgar Leht näitab praegu siin meistri kindaid. Ja päris hea läbisööd, kui Mark Edur sealt tuli ja... Ma arvan, et ka rahva poolt nii mõndagi. Pigem tehtu vist rahvalt tõesti ja see ikka rahvavärk rohkem, aga Velko peale löök ja Leht teeb tõrje. Oli lehe parem käsi seal vahel. Lehe käsi vahel ja... Nõrk oli see löök, aga liikus sinna alumise nurga suunas ja Levadia järjekordne nurgalöök esipostist ja on 1-0 seis. Värava joonelt see pall sisse lööd ja Leht appelleerib, et see oli sulu seisus täiesti veendunud on tema, aga Levadia juba tähistab. Täpselt ja ei näinud seal, kes selle värava küll lõi. Vaadake Lehte, siia maini sõretab seal. Eks see oli täiesti värava joonelt, aga vaatame kohe kordusest ka, kas Velkol endal oli mängijad seal postides ka. Vaatame, esimeses postis saab siin peaga selle palli edasi suunatud. Ma usun, et see plaan on ka täna. Ingerman ja saab see esimesest mõjast nüüd mööda ja võimalus Velkol siin ja napilt ja tuleb ära 1-1. Ja kes muu kui meeskonna kapten, südame tunnitus Mikk Valtna. 68. minutil Armand Saparin siin nullimängust just rääkisime 10 sekundit. Ja sinna ta kadus. 10 sekundit ja ära sõnutud see oligi. Suurepäraselt tuli siin nurgalöök taha posti suunas, kus peaga lükati. Leht käsi püsti ja pikk ette. Näkile jooksu peale, näk läheb. Kõrval on olemas ja see ei ole see lahendus, mida Rain Näk praegu siin ise ka üldse teha tahtis. See oli oksa koht, kui ma olen varem oksa kohta näinud, siis see kindlasti oli see. Velko super võimalus siin. Ja pall tuleb alla. Teravalt pall ja latti läheb see löök. Tead korras ei suudeta. Mark. Ja see suurepärane pealöök oli küll tegelikult sealt teravalt palli mõnus rünnata seal ja... Ja ei tule Ingermanni need löögid välja täna, aga ongi kohtumine tänaseks läbi Velko ja Tallinna Levadia U21 võistkonna vahel. Lõpseisuks 1-1.